歡迎大家嚟到 Simple A Class 嘅 YouTube channel。呢個係 Stephen Girls Form 4 Physics Learning Assessment on the Equation of Motion 啦。咁佢嘅第4題啦，佢第一題就係叫你將150km per hour 變翻做minute per second 啦。咁好寫翻個比例，然之後除翻啦。然之後 B part 咧。就係問幾時先可以追到架車啦？咁首先畫個 VT graph 嗰個車同埋 police car 啦。咁車佢一直都係 stay 喺41.7 meter per second 啦。咁當呢個 unknown 係TF 啦。咁佢所 travel 嗰個 distance 咧係 S 啦。咁第二個就係 police car 啦。咁佢哋嗰個distance 咧係應該要係一樣嘅，咁 T 又係一樣啦。咁佢話佢個 police car 個 acceleration 咧係3 meter per second 啦。咁咧我哋可以 set 兩條式，由於佢哋嗰個 S 咧大家都係一樣咧，即係佢哋兩個 area 咧都係一樣啦。咁S 咧就都係等於4.1 meter per second 咧乘翻個 T 啦，然之後呢個咧就係三角形 area 啦，上底乘高除2啦，即係VF 乘翻 TF 再除翻2啦。咁由於佢嘅個 area 相等啦，咁就列到第一條式啦。第二條式就係咧計佢嗰個 slope 啦。police car 嗰個 slope 咧係3啦，咁就寫埋佢嗰個 slope 啦，跟住就可以得到 VF 等於3個 T 啦。咁將個 VF 個數載翻入第一條式入面咧，就可以得到 TF 等於27.8 second 啦。然之後 C 咧就係問嗰個 police car 最後尾嗰個velocity 係幾多啦？咁就係計到嗰個 T 就將個 T 塞翻落去第二條式嗰度，咁就可以揾到個 V 係等於83.4 meter per second 啦。咁呢個題就問有冇可能啦？喺呢個 real situation 都係冇可能啦，因為喺 C 嗰一題就揾到個答案係83.4 meter per second，咁將佢變翻做 km per hour 咧，其實係300 km per hour 啦。咁法拉利都唔夠佢快啦，咁 police car 更加冇可能啦，所以係it's impossible for police car to accelerate to 300 km per hour。我諗啱啱嘅內容應該幫到大家唔少㗎啦。如果大家有唔清楚嘅地方，歡迎你哋留 comment 嚟問我哋。如果想知道我哋最新嘅資訊嘅話，就 like 我哋嘅 Facebook page 啦。拜拜。